Selamat datang di channel Ko Tutorial, channel yang semoga bisa membantu permasalahan kalian. Nah, di video kali ini Ko Tutorial akan memberitahu kalian bagaimana cara merubah tema yang ada di Roblox yang warnanya putih ini. Kalau kalian lihat backgroundnya warnanya putih ini menjadi warna hitam, guys. Nah, langsung aja yuk ke cara yang pertama. Nah, cara yang pertama kalian harus klik tombol subscribe yang ada di bawah video ini yang warnanya merah. Setelah itu kalian buka aplikasi game Roblox kalian, guys. Nah, setelah kalian masuk jangan lupa login, oke? Setelah itu kalian pilih di bagian pojok kanan bawah sini ada lingkaran dan titik 3 di tengahnya. Kalian tinggal pilih. Setelah itu kalian scroll sedikit ke atas, kalian pilih di bagian setting. Nah, setelah kalian pilih di bagian setting, kalian pilih di bagian akun info. Nah, di bagian akun info sinilah kalian bisa mengganti temanya menjadi hitam. Di bagian mana bang? Nah, kalian scroll ke bagian bawah, scroll sedikit. Nah, di bawahnya lokasi ini ada tulisannya theme atau tema. Nah, ini tulisannya light atau cerah. Kalian bisa ubah menjadi dark atau gelap. Nah, di bagian light sini kalian pilih dark untuk merubah temanya menjadi gelap. Nah, tada, menjadi gelap seperti ini. Terus bang, apa bang fungsinya kalau temanya menjadi gelap? Nah, tema gelap ini tuh membuat baterai HP kita tuh menjadi lebih awet ya guys ya. Karena kecerahannya itu sedikit, jadinya gelap itu lebih hemat baterai. Jadi nggak cepat habislah baterainya ketika kita membuka Roblox ini. Dan juga bisa mengurangi cahaya yang masuk ke mata kita, yang biasanya putih silau menyilaukan ketika kita main di malam hari gitu, bisa redup gitu guys ya, bisa enak di mata kita kayak gitu. Apalagi kalian yang pecinta dengan tema-tema dark atau gelap kayak gitu. Nah, mungkin sampai segini aja videonya Ko Tutorial. Jika kalian ada pertanyaan atau mungkin ingin request tentang video tutorial lainnya, kalian bisa komentar di bagian bawah video ini. See you di next video. Semoga video ini dapat membantu kalian. Bye bye.